What the hell? Run! Dagan Dritso! Sige lang. Keep moving, guys! We can do this! Tati bayo! Tati bayo! Tati bayo! Tati bayo! Yo, yo, yo! Tati bayo! Tati bayo! Tati bayo! Ay, ditsugan! Ang ladder, makayaya man ang ladder. Yeah, makaya yung ladder, Jude. Fuck. Ay, natakpan niya ako. Dakpan ka? Yeah. Ikaw na lang, Dio. Go, Dio! Girls! Ikaw na lang, Dio! Ayan, ikaw na lang. Ay, natin likod tayo. Tati bayo! Tati bayo! Takpan na Tati Dio, bayo! oy. Nanasin mo likod Tati mo. bayo! Go, girl! Tati... Galisod ko sa fucking ladder! Sa ladder lang kita madugay ay. What the sigma? Sa ladder ko! Wait lang, malokin ako mayo, wait lang. Okay. Shift mo daan. Wala na yung kuwari. Pansin. Shift mo daan. Ay, ala! Namatay ko dito. Abi na ako kanang screenshot daan. Wala yaw. Sa buka. Ganong invisible man tao eh. Kagatorang Naglantaw ko nimo, Eli. Eli, naglantaw ko nimo naman. Naglantaw ko nimo ang mga kandila kay naglupad-lupad. O gali. Unang gingon. Di mas nauna pa din sila nimo. Kaya na, sacrifice lang ko ninyo yung... Namatay ko. Abi na ko ba na screenshot daan, so wala akong gaklik sa sprint, mamatay man dahil dili siya sa sprint daan. Screen siya daan tayo uwi sa kuha. Ni-shift ko. Sa ko kay dili siya sprint daan. Oh my god. Go, Mayari! Ikaw na libuhin, Mayari! Go, girl! Go, girl! Go, girl! Go, girl! Dati bayo! Oh my God. Do it again. Let's do it I again. hate the ladder Let's do so it again. bad, man. Ang ladder gid ay Bro! makakailan. Sigma, Me too, I'm tired. let's do this. Let's go. Nag-lock in ako, guys. Let's go! Lock in ako. Oh my god. Ay, gago, nahulog ko. Let's go. Lock in na kay ko. Oy. Let's go. Kamo na lang tulo. Go, girls! Go! Yeah. Fighting! Ellie. Fighting! Girl! Busy me! Wait, hold on. Nag-lock in me. Wala ka ganito sa kong message. Nagulak kami, girl. Let's go. Ano nangyari? What the Sigma? Wala na yan. Mga brain rot What the man Sigma? sila na Wala na yan. pa-eject mo sa earth patay mo. What the Today yun na lang. Go, girl. Wala! Today yun na lang. Go, girls! Go, girls! Sting! Oh my God! Oh my God!
Sayang, day, na Dahog ka kayo rin, day. Sigma. Day, ga face to face, ni namatay ko. Hi, nako! Let's lock in, guys! Let's go! Guys, yung kita mga kuwanan ni Sugat. Actually, yan na ako, lock in ako. Ayawa, ako lock in. Wala akong nakakuan. Fuck! Bali araw eh. Ugali, wala akong kakuan. Ay, sticky kiss, bayot! Naka-sticky kiss ko! I-off na, day. Muka, uy. Oh, shit. Unsaon? Nakalimot ko, how? How to do? Sige na, sticky case. Kato man na, sige, paspason ni Mugtong. Kaya sige. Oh, ang shift day pod. Yeah. Girl, nanawag pa si Aaron girl, then off din siya. Kato lagi ng message niya. Ano yung message niya? Na siya i-message sa ko ah. Ay, oh my god, yung message siya na ako. Nanawag siya na ako, wala ko yung tubag. Kinagdula. Busy ta. Yes. Mas importante na eh. Busy. Yes. Kisa na libo eh. Buhay pa Oh ko my guys. God! Uy, ang ladder ba Buhay pa ko. makadugay, Jude? Ako po, buhay pa ko, pero nanas ako likod. Ah! Ah, fuck. What the hell? We died again. Dili, taka sa kag... Kuan sa ladder, kay kuan ka, ayo, dugay. Lisod jud siya. What the hell? Run! Ano, naka-spectator man ni... Spectator mode ako ah. Kasi namatay na ka. Yeah, I did. Ning bug ako screen. Ah, namatay na guro ka day, oy. Hala, di ako. Fuck. Fuck me harder. Fuck! Ito buhay. Ako! Ako sa... I'm still worrying. Let's go. Warning! I'm still standing. Paspas ito kay ko ba? Paspas ito kay ko. Nakuhanan ko sa bato. Sige, kalimot. Dili na tumot. Agi. Go girls! Girl, I'm done! I'm almost done! Nakasakan ako! Gigi! Kaya natin po niyo. Namatay ko! Hindi! Kabalo ka nung namatay ko. Nakuhaan ko ka na na-stack up ko sa isa ka bato na sige ko ka-stack upan. Ako Oh my kay ga God. face to face ni. Siya. Okay. Let's do this. Nabada sa... Okay, lock on. Lock in. Oh, mamemorize na gid ako ni aha dapit mahuli ang bato ay. Save. Lagi memorize mapunta ko. Wala mamemorize. Ya, mamudagan ako ay. Bukat ka pa ko. Pasan isa uy. Lagi paspas na kayo.
Hala, ako busy ka lang. Ay. Ikaw na dyan? Isa lang nakuan, ganyan lang nakuan. Hala na. Ha? Patay na po ko. Tiago. Locking in, bitch! Ayaw, Brad! Yeah! Ay! Uy, nakuanan ko, Brad, ha? Nakita ka sa dughan, ane. Kon, sa Ay. Kapila naman ni. Ikapila naman ni. Kapila na ni ka. Ay. Tail, Bril! Dili ka tamo. Tail ni mo ba? Tail ni mo, pahawa nga! Tail ni mo, pahawa mong tail, pawaan mong tail. Yeah. Sticky keys. Bitch, I sticky keys. The fuck? Unsa man din ni kalayo uy. Alam niya ate, wala ko nakaship. Unsa ditong gito slok, yawa, caps on, man ditong gito slok, yate. Lag kog kay ka. Eh! Hala, yama. Ay, ikaw din, Steph? I'm right behind you, girl. Okay. Ay, it's ugas. Kasi na buhi. Ako si Steph. Go. Go, girl. Laos lang, good girl. Kinagunan na ka na ko. Yes, yes, yes. Ah, natakpan ko. Go, girl. Di ko na I don't rin know, I'm not- Di ko na rin I'm not gonna make it. No, you can, you can. Hapit na, hapit na. I'm not gonna make it. Kau, lido to ka. I'm not gonna make it. I'm not gonna make it. Go, girl. Go, girl. Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my Girl, go, go. Hapit na, hapit na. Ano, asa mo ka? Hala. Oh my god. Hey, bang na mo? Okay, keep moving, keep moving. You're gonna make it. Hala. Go, girl. Ayaw panik, girl. Ayaw panik. What is this? What is this? Oh my god. Finally! Finally. Gasakit akong liog, ani. Kita na lang tuloy itik. Ayan na. Praise me, oh. Praise me. Oh my god, good girl. Good girl, good girl. Oh fuck. Kapag sa shit. Good girl, good girl, good girl. Ay, gago. Unsa man ni? Hala, kuan ni? Red light, green light? Saan eh? Hala, day, red light, green light man Red ni. light, green light. Red light, green light niya. Go, ba? First doon pa. Don't move kung naay mo red nga sign. Dito gas. Ay, yawa din. Pwede mo scratch din. Dili. Abiro, pwede mag-scratch. To No. fucking kuan ba? Don't move a single muscle, Jude. Red light. Green light. Girl, mauna, mas mauna pa ang kuan girl, mas mauna pa ang kanang sounds girl. Mm. Bogo. Ay.
Red light! Hala, giahak. Matay ka, Ellie. Wala, buhay pa ko pero di ko kita sa likod. Ingna ko green light. Green light. Red light. Okay, nakatakas na ko. For y'all. Green light. Agata, curse zone ko. Bullshit. Diyan na ilagay yung tail dyan. The heck is Ay, this? gago. Hala! Gago. Ulo ka bayot. Height? Ay, dili ka magpakita sa kanang light. Di ka magpakita sa light. Hala! Bye, bitches! Ningtago ko. Yawo! I don't get it. Ano yan? Ningtago naman tako. Ah, I don't get it. Oh. Saan ang pagtago? Naikuan mga kuan sa kilid-kilid. Mga boxes na pwede ka makatago. Ah! So may timaylan nga munaog na siya or something. I think they will send a code. Ah, oh no, katong red nga Chinese. Oh my god, y'all heard that? Naash siya, guys. Okay, hapit na ko sa taas. What's up, girls? What's up? Namatay isa oh. Sa man ang naikuan. Hala, that's unfair. Namatay kami? Yeah. Dili ako. Sorry na. Ay, litsugas. Flak! Yay! Putang ina. Nabuang. Sa man ang gawi-buyog. Hala! Gawin ko. 1, 2, 3. 1, 2, 2. Ang sorry na mga kanang Is- lights. Murag Simon Says na, no? Dili matali. Ste. Dere. Simon Says lagi. Balik dere. Buat ada piste jadi ini malu. Yawa. Kabimars kami? Yeah. Hala, yaga. Kira.
Matay o giahak. Same girl. Pero nakuha na complete. Nasagdan ako. Okay, laos. Nasagdan ako. Nasog na yung isa. Nasa pinakakuan o isa. Katoy mong ikuan lagi. Dara dira o. Pikas. Dara. I see it. Ano yaw? Nahagbong ko. 50. Nahagbong ko. Hold on. Diyos ko. Okay, nakumpleto na lang ko katong gikuan nimo, Steph. Nasa pikas. Ay, napasa taas ni. Namatay mo. Wala na, pag-iday sa taas. Nasa taas. Ano yan? Ay, nagsugas. I feel like isa na lang. Isa na lang ang wala. Isa na lang ganun sa pinakauna. Ay, nagsugas. Katong nasa pinakataas ba? Gani. Mana ako sa pinakataas. Mana? Oh. Tanawa kung napabilaim. Ay, Diyos ko. tago Napay dire. Ano na Napay pa isa. uli? Napa di ay? Oh, napay isa. Yaga. Sigma. Nahulog ko da. Yaya, pag kayo niyo, di ta kadagan. Nice. Ay. Mana? Anak ko. Yes! Yes. Finally! Mana ako sa isang one. Perfect. Napa, Jude! My lord! Yawa, ni bata kakatawa. Ano naman eh? Chihiro. Ang tagal. Lovely. Yawa, I found you daw. Play of hide and seek. Alam mo. Puta ni guys. So, I don't know. Quickly find me before mother finds you. Chihiro, find Forchi. Pangitao ni mo tungkuan. Bali, bata. Dara puro ba yung mangita? Guys. Dapat bata Yawa. tao. Chiro! Tuy! Where the heck is this woman? Chiro! Ay, litsugas. Gipatay kong mother. Chiro! Uy, awa mo, uy. Tangga, where are you? Awa mo, guys. Nangitang Chihiro. Pagita. Ano? Yo, block. Ala. Pau kitang Chiro. Mother, yan. Hello. Oh, wala ka dito. Oh my Jesus.
Hey, that's you? Oh my god, another you? I didn't expect this. Namatay ka, Ellie? Come to Yeah, mommy. girl. We finna die. Okay, thank you. Where's Chiro now? Is Chiro a food? Chichiron. Chicharon. Chicharon. Where the heck's that woman? Okay. I'm serious. Chiro, itin na din yan. Where's si Putik mommy? na siya sa treehouse. Katong treehouse. Yol, nakita na ko si Chiro. Ay, Akan. Chiro, there's the game. The game is Oh. Nakita na akong gate. Let's Asan go! Notes. Ay, Diyos ko. Notes. Firefly will guide you. Iwan nakuhaan. where the fuck is the go? Ngaon man, me. Ah, mo. Girl, asa mo? Langit-ngit lagi ka. Na ako. Mo. Girl, asa mo? Wala lagi mo, guys. Kaming kuadra nagkita diri. Ah, sakot na si girl. Okay, go. Ah, mo, uy. Diri ta magkita, oh. Kita mo balay-balay. Nakakita ko isa ka kwan. Nakakita ko Balay-balay? isa ka. Nakakita ko isa ka notes. Hala, basi gabulag-bulag tayo, guys. Oh, gabulag-bulag kita ba yun? Murag bulag-bulag ta. Mura siya Slenderman, guys. The fuck? Kano sa pa man ni mama na. My back hurts so much. Kasi na akong sa note. We have Murag to na find like fireflies. 11 Then, of them. na lights na mo kuan na makita nimo. Paper ah? Ato yung manaoy, ano sila na fire, na kuan, ara. Lakit sa lang, nasuloy yun ako. Hi girls! Hi girls! Ay, gago. Shit. Ano naman to? Gago. What's that? Yawa! Dagan mo. Girl was like, It's so dark. dili matabang ang I kandita. can't see anything. Gali. May taga-flashlight na lang. Ay, girl. Hey, girl. More notes? Oh my goodness. Say no. Say no sa no. Alaga, tuyok, romangko. Diri ako. What the hell? Di ko kita gali. Day, gatumurag tuyok na jug ko sa fence. Oh my god, what's that? I found another note. Naglantar ako sa taas. Then if... Nay mo loto? Hello, what the Oh, hell is that? We're the person. Tulo na like kulang. Yes. Oh my god, is that Roy? There Roy! you Roy! Hi girl. Tulo na lang gid ka no. Hi girl. Oh my god, kinabat akong ulos kang ngit-ngit ay. go. Gagi. Hala! Oh, he got me. I died. I Go. died. Mukalit lang sa teleport girl. Gaap. So kasapot. Girl, we finna die. You gotta. Hala, gagkama ka.
Ugali. Respawn pump ko man puta. Linig boy na to ani, matay na puta. Hulong naman to. Unfair. What the hell? Girl, brag ni ko na pud. Ngit-ngit juga, yun di matabang. 11. Naka full brightness na ko in everything. Kapusa. Hello, what the heck? Ah! Tulo na lang. Tulo jud. Lock in na ta. Nice. 9, 10, 11, 9-11, oh my god, it's 9-11. 9, 11 was bad. Naana sa mga playground ang notes. Ha? Nandoon po sa sa mga kuwan playground ang notes. Makita ninyo. First gun, they own the gun. Uy, naku nga. I dead ass can't see anything. Wala po yung fireflies, the fuck? Oh, Kung kita, naay firefly, isa na lang, isa. naay- Kita ko isa. Isa na lang. Isa na lang, Sab. Kita ko. Dra. Kita mo sa Ito icon? sa po. Kita mo sa icon? Okay, I'm getting it. Found it. Yes! Found it. Oh my god, finally! Yes! Sumbago na to si Chihiro. What the hell? Ano yan? Oh, we're having a free flight. Nothing beats the Chinto holiday. Are we done? I'm so hungry. Are we I'm so done? freaking hungry. I'm so freaking hungry, Jude. I think we're done. Mana na ta? What the hell? What the hell? Ay, dyan ba? Is that me? Girl, muragilabay ta. Ano ba? And now what? Hello! What's that? Alam, may balik si Jimbay. May balik na. Kato malapit sa part 1. May balik siya. Ah, sa labada sa uluan. Yoy. Ito na pat yun, si Nagisa. Nagisa. Na. Girls, mana, girls? No, mana? No, magamit Ha? ang canyon. Kill her. No, mana dyan? Oh my god, what's that thing? Hala, out of Out ammo. of ammo. Ay, maamo-amo din eh. Ay, mapatak magpuan. Yeah. Oo, kabantay po. Wala na nga, matay na to. Oh my God! Hala! Naikuan diri, naay ka ng amo. Yeah, makagamit ang ammo dai. Hala, what the hell? Oh my God. Aha, dapit! Wait lang, hindi ko ka... nalipong ko. Ako sa! What the hell eh? Nakanitay mo kanina yung mga balls. I have no idea what's going on. Ah, girl, I feel like I'm in a disrespect. Aha, ang kuan. Kani, girl. Pero, Pero, dili na ko grab. I can't grab it. Girl, black na ako girl. Why am I turning? Oh shit. Dili na ko makuhan. Wala ko na respawn. I don't know why. What the hell Dili is ko this? pag-grab ni. Same.
Bag? Wala, basing mento bita, mamatay din. Oh! Kagamit na ta, kagamit na ta. Aman ka. Where's that hoe? Lock in. Ah, dili makaya. Oh, Jesus. Ang lupad man mo. Diyos. Nagisa? Dala-dala siya, oh. Padulong mo na dire. I'm shooting it. Go, guys. Ano si Nagisa? Allah! Wrong timing! Ay, Jesus. Girl, Drao, nasa kilid. Individual, di tag-amo. wala ko kita, girls. Dra girl. Aliw ka nang Ala, nag-isa, ako oy. kamo po sinabuko ang na. Be, spam din, be, spam. Gani. How to exit o tatangon. Spam kay pag kay 5-5 man ang amo nato. Tagsa. Ah! How to exit na kanon, oy. Ash. Oh, Keep shooting, guys. yawa, ito na. Steve, wag iya. Yo, I think Oh, our later, ship's that's gonna fucking fall. Nagisa. You can kiss na, Diyos ko. Yawa, ito na, pahagbungay man eh. Magabi, oh my God. Ugsok Sa niya itong barko. muka! Ali, dire, bitch! Wala ka pati nga! Ah. Guys, exit ako! Mag-sweet ako. Et! Dali na ako kasi dali makakabili ko. Oh my God! Oh my Lord. Oh, wala siya palit ay! Paspas kay siya muliho. Lagi! Wala kang ikong talit! Lang. Just keep shooting, guys. Gi, go girl. Kill that hole. Go girl. Amo. Ay, magpuli-puli siya side B. Maugali! Okay, kakabot na ko diyang tactic. Ay, Lord. Ay, nang pick up. Drao! Ang ganda kuha, uy. Oh my God! God! Bi, galupad-lupad tabi. Tanawa. Atong barko. Napahag na atong barko. Luwi na kayo itong barko! Oh my Lord. Naguyog na gusto. Lord! Kusganay na ning barko, no? At- Bakit siya makulay? Oy! Diri siya. Murag diri siya, mi. Murag diri siya. Where? Adra. Wait. Dara, Shoot. This all right here. Wala pa! I finna die. Wala pa! Girl, nag-attack ko! What the fuck? Okay, pull up hoe. Oh shit. Amo na sab! Amo. Amo! Pikas. Oh, dara. Ipikas! Uy, nagtakilid na kita itong barko bayit. Where is she? Pikas, diri. Diri, pikas! Diri! Asa ba, girl? Ay, Lord Jesus. Huwag gusto di ko. Oh my God! Ako mas nanuwi ko sa itong barko bayit. Tigap na pagtuan. Naikon, soup.
Di ang tatlo ni mo gibutang makaroni. Kung saan mo makaroni doon, tangan mo Bit nga ng cheese. Sunog na cheese. Actually, pag wala, wag na di mo tumis na. Ay, Lord. Keep shooting, keep shooting! Just keep shooting, just keep shooting. Oh my god, oh my god! Yes, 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 yes! Gamay na lang siya live! Ay, apit na Ikaw- mamatay yung joke. Di ba may kabuka pinili? Wala na dito gadula si Umbrel o si Jandy. Si Jandy kilubat na mong buhayo. Si Umbrel kay limpit kinabukan. Lubat ko daw siya. Ash, Ay, lubat out of ammo. Tinulak ko. Girl, ako Kulang ko na lang, girl. bro. Kulang na buwan. Asa man to? Pero na! Hala, gibira. Ato, barko! Ara! Dog. Aw. Sisa na sa dog. Apretada? Oh No. my god, Walker! Apretada pala po. Ako din ako. May lumi. Oh my god, nabuyong na ako. Ganina na ako nabuyong. Muna! Tares. Oh my God. Naunsa naman itong barko? Ay, Ala. Balik na Naku. obsok na kitsabi! Nakaktak yan! Oh! Ay, tulog siya! Laki. Laki, laki. Okay, kasabot na ta. Yes. Sige, pag-uyog-uyog. Nana si rotation ni. Yeah. Mag-uyog na siya. Naana si rotation. Ayaw mo kalasing amo. Ayaw kalasing amo, uy. Sabla ka, magkuha ng reload. Kudra, oh. Ari, dire. Keep shooting, girl. Mamatay ko. Hala, namatay ko. Balik. Pikas. Ta. Okay. Tara. Pull up holes. Wala pa. 5 ra tong amo. Yes pa mo karon po. Okay. Ay, wala. Dire. Asa. Ay, gago, wrong side ko. Oh my god, nakapaling side ko, Bison. Kasing nanap to niya sa speakers. Ay, Lord. Dire, pikas. Diri. Okay. Ano yun? Okay naman. Ala, Lord. Ikaw na tong barko. Ala. Makalipang. Wala na ko guys, kaya reconnect akong dula. Nawalan ko wifi. Gago, kami ra ding mayari diri. Kirami, Okay, apit okay lang. kami. Sige. Apit. Kaya na. Kaya na. Oh my god. Makalipot kayo ni Ay. Naglapad ako mulo, pero sige, go. Sige, lakin. Asa man. Bayad yung sausage Dire, te. pikas. Okay naman. Pero di mo nakalang-halang tayo. Lihukan gisya, ay. Dire. Asa. Okay. Ay, it's ugas. Di kaon na tong barko. Okay, pulos. Uy. Oh my god. Gaya, mamatay niya, uy. Asa man siya? Girl, kita kaniya? Ay, dara dayo. Dara. Ah, it's ugas. Sige, go. Kapit na siya. Wala pa kay katungay yung life ko. Oh my god! Sila ko, diri na siya. Very good. Asa man? Ay, Ara. Dara. Bakit? Yung lupad. Kaon at ko ang... Awan Ala, napuno.
siya? Nawala. Asa naman to? Wala. Na, basing kan. Una po na tong barko. Dara daw. Dara, dara. Dara, dara. Ay, namatay ko by it. Go girl. Go girl. Tira-tira lang girl. Ato ang. Ah, God. Ang spamming sa amo ba? Grabe yung spam ko eh. Dahil, kinakalasa eh. Uy! Oh my lord. Lagi ahap. Siya mi. Dadrio. Pero nitoyok siya, nitoyok. Pikas. Okay. Na, makuha na po tayo. Uyog-uyog na po. Ala. Ay, it's so bad. Makalipon na. Nalipong na jug ko ba yun? Ay, makagamit ng tagwan mo. Girl, makatira po. Hindi ko katira. Hindi ko katira. Patya. Iusan ka. Dili ko kakuan sa ako. Maglisod ko. Ang laba mo? Tapos na. Manglupad. Manglupad. Wasa. Kaya ni girl, kaya ni. Gamay na lang mo. Pikas. Isa, magdiri siya. Yan. Dara. Go girl. Gi. Keep shooting. Wait na. Apit na. Tinapit na po kumamatay. Safe. Oh my god, this hole. Mamatay na gini. Gamay na lang. Kulang na lang yun. Masa man to? Nanasabay! Oh my God! Nalipong na dyan ko. Mother. I think last na ni. Maguba na atong ship. Yes. Kapit naman po siya mamatay, oh. Lagi, gamay na lang jud as in. Okay. Keep shooting. Let's go. Hapit na gyud, hapit na. Kapit na yun, me. Oh, gamay na lang dai, gamay na lang jud. Lipat ka na! Pinamatay ko! Di. Gamay na lang, Vic. Ciao. Isa na lang. Ala! Isa na lang jud. Dawa. Go! Bakit? Isa na lang. What the heck? This hole is so ag! Oh my God! Wala! I can't use ano. Please don't! Bilisan mo lang! Oh, No, we can't. wait lang! Please give Isa us na lang chance! yun, isa na lang yun. No kidding! Yun! Okay, easy. Like, oh my God! He died! Did we win? Hello, ta? Yes! Yes! Oh my god! Oh my God! We win! We win! Oh my god, girl!
na. Ayaw kong ingnan ay part 2. Wala lagi ko yung ulo. Te, wala ko yung ulo. Load sa mani. Hala! Kapay isa ba yun? Hala, may buot! Ano to? Kahit ito ka sa aking tabi, kung marami ka. Eh, pag-grab on ka ni. Pag-grab on ka ni. Hala, may buot. Uy! Yeah, just swing your soul. Sama uy! Ayaw kong ingnan, mamatay na po niya itong ship. Lagi! What the fuck is this? What the hell? Ew! Yang laway ang medic. Oh my god. Oh my god! Oy, liyukan kay siya. Asa man to? Ew, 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 Asa man ni? What the ew. hell? What the hell is that thing? Oh my god, girl! Girl, Where are you? she had me. Ha? Tara ko sa ubos Naagikuan ko niya! Tara ko sa ubos. Ay, salamat, ay, salamat. Oh, Kuha ko niya, may gani, naka-free ko. oh my god. Okay. Nakuhaan ako siya guys, kaya at least half. Makabuyo. Where is she? Uy. Ew, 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 ew! I died. I can't believe. Dali ah! Wala. Ano ko sa easy mo pinta na eh. Nakuha ng tuloy itong pin. Oh my god. Oy. Gago. Ew. That thing is so... Di, pagkuhan ako, pagana Oh lang. my god, we should give her us. Tagalog ko siya ngayon. There. Ay, di ka abot. What the hell? Girl, pag banana to ka, nung ya, girl, kay magbalik na sa 3. Dahil paulay sa kunya, uy. Lagi. Kami na human yun. Gag, gibiyaan mi ninyo. Tanawa ming mayari o. Lagin kayo. Girl, wala ko gibiyaan, girl. Reconnecting akong game, din balik sa kuan, lobby. Ano namatay? Matasapos. Diri. May sitaw na eh. Dili ta ka gamit sa kan. What is that? Girl, pagbantay girl. Ew! Gilawayan na kagimarkahan. Sama ni uy? Dili lagi siya makuhan. Dili ka abot? Kudra o. Ay, namatay ko. Walay buot, may buot. Go girl. Draw, sayang lawas jud. Ay, di sugas. Mura to? Kajud ka pa kayo. Wait, what's going on? Kasi, Kawa, may timang luwa na. Girl, madaming girl. Ah, you there. Afric. Bantay girl. Wait, so Die!
Girl. Hapit na girl. Gamay na lang. Papatay na po ko. Ew, disgusting. Ay, dili ta magdungan o pamatay dahil kay mag-game over din eh. Oh my god. Ay, Lord. Paspas na kayo siya ba eh. Oh my god. Oh my God, ay, pinatay. You died. Okay, I'm back. Yak na sa sunod. Okay. Oh my Jesus. Gigi. Wala, namatay ko. Oh my God! Gamay na lang. Oh my god. Oh my god. Did we win? Yan, wala po siya dyan. Wala na si HP. Yeah, wala na. Please, down na ta. Please. Sa mukha, uy. Please, down na. Nakakaluy eh. Oh my God! Halo. Sama to. Dapat nani ko antay, sumpay. Mag-ikog jug ko. Chapter 3. What happened? Loading. Nakinakitan? Hello. Save. It's just a black hole. Yay! Mukhaon na po eh. Sa maniwig. Gutom ko. Leon, sama na. Wala. お前は Wait. この物語のヒーローと思ってい Wait. たのか Wait. 兄貴笑わせる Oh my 俺 God. の仇を討つつもりで探偵になったのかもうやめろお前が俺のことを思っていないして情けない彼はもういないお前が知ってた潜在はもういない死んだ呼んでいる兄貴死んだ俺はここで自分の運命を果たしている Diyan, ibutang sa kanila to 世 dyan. 界へようこそ Ha? 私たちの神様が司っている世界縁使い様 Tenzukay. Is that Chow? Dahil demonyo man. Si Kuan man na ito. What the hell? Dahil What kuha the tong hell? heart. Pero like katong isa katong Kuan no. Do you get me? Do you get me? Katong Yeah, isa. I hear ya. It's level, I'm gonna help you. Oh my Ay, God. salamat, finally. mananag yun. Oh my God. Ah. Tiyo, no. Manana mo, Tiyo. Balo ka nga, laglaag na ko kagabi ito. Ay, laban, sorry kayo, Des. Ako, sales lady.